Supa naleng olaing'urani le Nduata TV. Tadamu najo pooki olong oshiake ilarikok oopaasha terishata nikijo Induat olarikoni kiboitare Vincent Ole Kipileng, the only son, the smiling machine. Terishata nemeedo naa kaaki former councillor Ole Saiwa eliki yiok ajo eng'ae ninye tiatua Nduata TV. Kwa hivyo karibu sana mheshimiwa. Ashe oleng, ashe oleng, Karibu sana Nduata Nduata TV. TV. Yes. Ore taa nanu naa kaajo Ole Saiwa. Ndio. Ara former chairman le Transmara County Council. Ara sii orkansolai apa lewueji nejo Oloontare tenebo ara apa orkansolai leine wueji toolarin oora 20. Larin 20, 20 years apa otulusoitie. 20 years. Amu ata orkansolai karibu larin 5 naitoki ainominate serkali larin 15. 15. Taa tang'asaki aishinda kidogo. Neeku tang'asa aaku orkansolai tiatua ilarin 5 nikintoki serkali aisho ilarin 15. Wow, ira doi olarikoni. Asi naitoki sii alotu aaku chairman le council Transmara toolarin 5. Naa kitorikoitie apa inakop inakata enkop duo inakata aitobiraa amu kore naa apa inakata nekitii county councils. Mee county anaa tanakata kulo MCAs. Naa kore apa inakata pii lelo arikok apa linakata. Ama duo mheshimiwa, ama duo apa Ole Saiwa, ira apa orkansolai le ward. Nemeeta apa ward inakata. Eetae ward, eetae orkansolai le ward apa najo Uasin Gishu West. Uasin Gishu West. West. Eton eitu eponu taata noo Eton eitu eponu noo Shangoi. Neetae apa Shangoi location, Shangoi sininye apa ward. Narikito apa orkansolai oji Tabushi. Kake atii apa nanu naa najo Uasin Gishu West. Wow. Kanyoo duo apa tofauti mheshimiwa e council o MCA tenakata erikore taa iapa o tenakata erikore? Kanyoo duo naata duo tofauti? Ore duo tofauti nemesapuk. Inkutiti wuejitin ake eorore. Ore kwanza etang'asa taata aaku ore ward taata netaa kutiti alang apa idia kata. Amu ore apa ward idia kata apa naa sapuk oleng. Kake ore ipungusaki taata metaa kutiti. Ore sii enkae toki are, kore noopa ilkansolani naa revenue naing'oru openy ninye apa eitegemea. Ya kwamba kigira apa asotu iropiyiani naa ninche easieki maendeleo. Ore taata MCAs neeta iropiyiani naishoru serkali. Neeku eeta taata enkaina sapuk ninche naidim ataasishore tenaa iltung'anak oota olosho tooltauja. Neeku eeta lelo uwezo taata alang apa yiok. Eeta uwezo alang apa yiok. Kake ore piijo asipu tiatua ilarin 10 likinoto county, ore ntokitin eton elio mpaka tanakata naa ntokitin apa nataasaki te county councils. Wow. Neeku eton metii entoki nautu tanakata MCAs oyetuo apa inakata mpaka saai aajo kitaasa yiok ena. Mpaka peejo etaasa apa county council. Mpaka ake nejo etaasa apa county council. Tenkaraki ore ilarin 10 nemeeta entoki nataasaki pii. Ya MCAs apa iltorrok anaa noopa orgavanai otii inakata mayiolo sinanu ajo nyoo apa nataase. Nyoo apa nataase. Kake ore orkasi otii naa olapa le county council. Naa olapa le county council. Naa ore sii piidol taata iropiyiani naatae naa oi kumok oleng amu ore saai piijo aning'u anaa ena najo Narok County naa noo bilioni 12 egirai aimaki. Kila ward. Kila ward. Te duo te county Te county mzima. Ore piijo aworriwor naaji tenaa iltung'anak naaji looltung'anak tenijo aworriwor ajo nyoo etum kila county, kila ward naa ketum iropiyiani kumok oleng. Kumok oleng. Kaishukuru nkae olong Ole Ntutu tenkaraki ore peejing'u tiatua kulo arin 6, kulo apaitin 6, nejo ninye aisho kila ward milioni 100. Nitabayie. Neitabayie naa hoo duo neton eitu ebau naa ground amu eton eitu iteru contractors na project aiteru aas, kake etabawua amanaa aliki iltung'anak intokitin naidim aitaasa. Neeku ore ele oji Ole Ntutu naa orgavanai oota olosho toltau. Indipa ntae aishakenoi kindipa yiok aishakenoi ina. Kanyoo duo tofauti apa erikore naipang'a wena tenakata tiatua nkishu? Ore entoki tofauti naa eeta tofauti sapuk oleng. Amu ore ntokitin kumok apa naatejo letu nai ees, olchore lai too letu nai metaa magira aar. Ore ntokitin apa kumok naatejo ees, neitu ees. Ore taata ele tiatua lapaitin 6, nelotu ajo isho kila ward milioni 100, neiterua dii autu. Toompukunot naewuo ninye openy alo aliki ninye openy iltung'anak metaa hadi ishooyie ninye nalio. Hoo duo neton eitu ees. Kake kijoito nkaraki ake duo enyamali naata serkali tenakata esiai ooropiyiani nyoo. Kake ore ake peiteru aatum iropiyiani kiata osiligi sapuk aajo ees esiai pii naa kaitieu atiaki Irmaasai kinoto orgavanai oitabaya. Kinoto orgavanai oitabaya. Wow. Mheshimiwa Ole Saiwa, kaji tenakata indim atiaki olosho le maa toombaa katukul taata enaake naboisho. Amu iyiolo tenakata ajo ore apa erikore inyi naa iltasati apa otii erikore inyi. Naa ore tenakata erikore tenakata atua nkishu enepu taata orbarnoti la MCA. Kainyoo indim atiaki taata kulo amu ketii oshi sininche ilarikok laa etegeluaki taata olarikoni akiti amu keeta enduata. Naa ore apa tiapa ntae naa kegeluni apa keji duo apa oltung'ani nejo oltasat ele taata oidim taata aduare olosho neeku maisho metaa council. Kaji indim atiaki taata erikore natii atua nkishu? Ore tenakata duo entoki sapuk nanu nang'as ajoki erikore natii atua nkishu naa kajoki entonyok. Epi. Entonyok amu ore esiai erikore naa peipokesanai vijiti. Ninche taata naa irkulikae taisere. Neyieu naaji naa teniaku olarikoni looltung'anak toolarin 5 tenaa toolarin 10 neeta entoki ning'uaa taisere naa keponu aisoma iloogira aaponu. Metaa itaasaka iltung'anak intokitin naishu naalio naa ore enkolong nemekure itii nesuji ake aajo inapa tokitin naataasa oleng'ania nena. Amu ore ena toki naa history. Metii enkolong nabo nemeponu aajo kainyoo apa etaasa peelo ayiolou oleng'ania enkata apa narikito olosho. Nejia ake etiu. Neyieu naa neeta entoki nintaasa amu tenemetii entoki nintaasa naa kesuj ina pukunoto ata nkera inonok. Amu keeku ata taisere naa keponu ake aajo emincho lelo erikore amu ore apa menye naa nejia etiu. Naa nejia etiu. Ore sininye erikore naa ekisuj. Naa ekisuj. Ukifanya mambo mbaya itakufuata tu. Neeku ore tenakata entoki sapuk nanu najoki olosho lormaasai peibung' aaku entoki nabo. Amu ore enyamali nikiata kira Irmaasai netooriworoki yiok metaa mekure kindim airoro anaa entoki nabo. Yes. Amu ore piijo aing'or tenakata enkufu naata naaji enkaji orkokoyo naa tenkaraki naboisho naata naa meyioloi oltung'ani oji Mwembu, meyioloi oltung'ani oji nyoo, ore pookin naa central. Imagine. Nikiyieu sii naaji naa ore ena kaunti e Narok, kaunti ena Kajiado, kaunti ene Samburu, olelo kulikae tung'anak lang lootii anaa enewueji nejo Baringo, nikimbung'a nikiaku entoki nabo metaa kiro te sauti nabo. Ata lelo ninye otii Isiolo, nikiro te sauti nabo. Ata lelo otii Marsabit, nikiro te sauti nabo. Amu ore pikiaku naaji iltung'anak oota nguvu, leoirorita te sauti nabo, nikipuo naaji enchama nabo kira Irmaasai pooki, nikitum aataa ore sininche oyiok, nikitum ataa kipuo emesa naorieki intokitin. Nejia ake etiu. Kake ore peekiaku iltung'anak otii inchamai ooloopeny, kira ele osho, neeku mekure eikeni iyiok amu kitooriworo aaku isiarbit. Neeku ore naaji entoki najoki ilarikok otii tenakata nkishu, peing'oru enaas mpaka neyakikisha ajo ore Irmaasai nikiaku entoki nabo. Wow. Mheshimiwa, etii taata imbaa naipirare enepore tenebo naa sii enegilat amu ira iyie oltasat kitok oleng. Niyiolo dii ntae kuna baa pookin amu iyiolo ajo ore peeku kesuj Irmaasai enegilat eneporori. Kainyoo duo tenakata kalo baa tejing' Irmaasai arashu kaa kimegira Irmaasai aapik ate teneeku keeta Irmaasai eneporori enegilat nisulaki toombaa eramatare olosho? Ore taata peyie eesu ena siai enegilat naa ore ina naa enyamali ooltung'anak ootashala. Iltung'anak ootashala. Iltung'anak kulo ooshali taata Iltung'anak ootashala kulo ooya enegilat amu idol anaa miata uwezo ira olarikoni likinyorrunye pooking'ae. Nishuko alo enkaji inyi alo aichochea metaa piilo ayiolou ajo aibayioki tende emaibung'ata kira orgilata naa kaibaya irara ilo gilata openy. Meeta pii. Metii ewueji nibaya. Ore oshi olarikoni naa olarikoni otoni irgilat pookin nedol ajo ele olarikoni oishaa. Ndio. Kake nemeitokini ayau oltung'ani enaa olorgilata amu meyau aikata enaishaa ilo tung'ani ogeluni enaa olorgilata. Amu eshomoki airo torkudany nepuoi aajo kalo sa naaji kiindim aimunyie. Kake eitu eng'as aadol aajo kamaa dee ele tung'ani keeta olosho toltau nemeeta. Amu ilo gilata ake elo arik anaa meeta. Aajo nanu. Ore siininye ena siai eporori naa ore esiai eporori naa meeta ewueji neitabaya iltung'anak. Nejia ake etiu. Amu ore olarikoni netii atua irporori pooki. Ndio. Kake ore naaji pikidumunye kira yiok irporor naaji amu kira kutiti nikira kumok tina olong nijojo naaji mategelutu oltung'ani anaa kira ele poror igelulu taadoi. Kake eton taadake keendelea irpayiani ontank'ilen aisho aitoki aiu irkumok oolang intae. Eton ake eishoi. Eton ake eishoi. Neeku ore enkiboko nintumia ng'ole iyie arie olikae naa ninye ake kintumia taisere. Nejia ake etiu. Neeku megelu olarikoni. Neeku kemanaa dee enkop enaa esaani. Neeku megelu olarikoni. Ore naaji entoki nayieu nanu naishauri kulo tung'anak lang. Inchoo dii eing'ori ake oltung'ani neji eidimu ele tung'ani atoriko ele osho. Nishori eeta larin oota aa larin kuti anaa larin kumok. Amu ore oshi eng'eno nemeibor aikata elukunya. Yes. Eng'eno. Eng'eno. Yes. Eeta ake oltung'ani oibor elukunya eng'eno neeta peelo ayiolou oltung'ani ore elukunya nyoo? Eng'eno. Neeku meeta ewueji nemetii olarikoni. Etii oltung'ani kiti netii oltung'ani botor. Nejia ake etiu. Kake ore pee kiponu aiturruro anaa naaji kira oti nikijo lasima pee kigelu oltung'ani lorporor lang igelulu taadoi kweli. Ndio. Amu tara kumok ina saa naa amu kure oshi. Ndio. Kake ebaiki nemeeta apa ninye ina toltau lenye. Ebaiki nemeishoro sii Enkai intae orporor ake oishoo. Nejia ake etiu. Naa ore oshi olarikoni naa Enkai eing'ua. Nejia ake. Emaniki etegelua naa orporor. Neeku sinye olarikoni otegelua Enkai otegelua naa nyoo? Etegelua piilo ayiolou orporor. Wow. Mheshimiwa, ekaidim atejo iyie tenkaraki mbaa amu itodua ng'ole orais lolosho le Kenya William Samoei Ruto tenebo naa sininye Raila Odinga embae taata ena natishipakinote oleng olosho tenkaraki taata mbaa osotua amu raia le kawaida amu etejoki daa apa tenera ninche iloing'ok naa nkujit ake taata naishir. Kaidim atejo iyie tenkaraki ina. Mayiolo taa naaji tenaa kaidim airoro vibaya. Naa kaidim airoro anotoki teina toki amu entoki ina nemesidai. Mee sidai amu ore kwanza kishomo apa kura 2022. Aitasho ena dii tenakata nataasaki ena dii ng'ole. Amu etejoki entapal maandamano ootum airo. Kishomo dii kura. Tang'asa tapala ena maandamano. Ing'as aiterunye enda. Ing'as aiterunye enda. Kishomo apa kura. Ore nanu ele naitasho. 2022. Kake aishindaki natonyorrayie. Ndio. Kake meetae sininye enkolong nabo oltung'ani oidim aifuruga enkop ilarin pookin. Meetae. Meetae. Amu ore ele payian oji Raila neifuruga Moi nejo eitu aikata eishinda. Ore pee kidou nelotu neyau Kibaki. Ore musho neifuruga Kibaki. Ore eniare neifuruga peelo ayiolou elojo Uhuru. Enyaaka tanakata aifuruga ele. Nejo eitu eishinda. Kang'ae duo oshi ninye oishinda ake naa lasima ake paa teneitu eishinda ninye nejo eitu eishindae. Eyieu naaji nikianyit katiba enakop. Nikianyit katiba amu amaa dii naaji tenaa minyorraa mikinchindae iyie. Yes. Niminyorraa aikata lasima ake piilo maandamano orbaribara. Udi enkolong niiwa iyie nelo pooking'ae maandamano orbaribara. Neitoki atii enakop. Ore duo nanu anyorraa ng'ole ena natejoki pee kiro. Kake kainyoo maana peeton epoitai uchaguzi te Kenya? Tenaa ore pee eishindae oltung'ani neshuko aimu emulango esiadi nemenyorraa. Ore taa ina mayiolo taa tenaa kairorita vibaya kake kayieu ake naisemekini. Kake kairorita entoki natii atua oltau lai. Yes. Ajo meishaa ina ng'ole nataasa orpayian Raila. Ndio. Ena taa natudumunye aifuruga enkop etuata iltung'anak eishu ake mali ooltung'anak tenkop eji tenkaraki peetum oltung'ani obo anoto esipata nayieu ninye. Oo kuldo ng'ole ootuata iltung'anak lenye. Yes. Kai eikoni lelo. Ameyieu naa ore epuoi airo neirori sininye iltung'anak ootuata iltung'anak lenye. Oloilusa biasharani enye. Oloilusa biasharani enye. Naa ore olpayian olak naa ele payian oipotu maandamano. Amu eyieu naa ore impotu maandamano nimpotu maandamano najo ene amani anaa enajoitoi niyakikisha ajo eeku ene amani. Ore pee eitu eeku ene amani naa iyie oipotisho aiturrur olorere neitu intoki aidimu atuutaki entoki naas nees iltung'anak entoki nayieu iyiolo siyie entoki nataasaki. Iyiolo ake oyie. Iyiolo ake oyie. Neeku ore nanu duo enkorrok ai naa kajoito etaasa ele payian makosa amu eidimu ng'ole ake airoro tenkae oitoi neme ina neme lasima peeri iltung'anak metuata piitum anoto entoki niyieu eidimu ng'ole ake airoro. Kake ore piidol ena oitoi ng'ole naimuaki peeponunui airo naa elelek eitumbukisha enakop enyamali. Ene ore taata piidol iyie ena kitoroto e Raila tenebo Ruto eidimayu neyau enyamali olosho le Kenya. Meyau amu ore naa dei metii dii likae tung'ani oyieu vurugu leme ele payian. Kake ore peepuoi naa aisho entoki nayieu paa neton neyau ng'ae enyamali. Neishori enkiti mukate. Neishori enkiti mukate nelo aitirring'a. Neeku ijo taata eneeku ijoki taata iyie orais lolosho le Kenya nchoo Raila enkiti mukate. Ore ake entoki najoki ajoki lazima peing'ori atumoki. Ina siai napuoitai peemitoki likae tung'ani taisere likae onyakaki ake aishinda neitoki ake alo ena oitoi nashomo ele tung'ani. Amu keyiolo ake ajo ore peeku amu iyiolo ake ajo ore peelo aipotu iltung'anak meshomo maandamano neipotokini taisere emukate. Oo enkolong nemetii emukate neesa enakop. Neeku keishaa Neeku ajoito eyieu naa ore epuoi aatoni ndio nemetii entoki naishori oltung'ani lazima ake peepuoi aaliki esipata. Nelo sininye alo aitirring'a neenyu 2027. Ore nakata uchumi elosho le Kenya kai kununo teentai amu ntai naa dii raia kai kununo uchumi. Ore tenakata uchumi naa kegol. Egol amu atadua enkae olong irpayiani otii maandamano eeta sufuriani toonkaik. Mee nejia? Egol oleng naa ore taata eeta ng'ole sufuriani toonkaik naa nataa ore entoki kwanza natang'asa aas. Anaa taa ore ng'ole piijoito oltung'ani etii enkop esumash amu ketii. Ning'as aliki lelo wafuasi linono metushuko pooking'ae enkang' metushukoki pooking'ae enkang' enye alo aturisho pee kitum aanoto endaa te Kenya. Amu kamaa naaji tenepuoi aar isufuriani te Nairobi, kai etumieki ena daa nalelek tinimipuopuo apuo aing'oru indaiki toowueitin ning'ua. Toolchambai. Toolchambai. Paa ipuopuo aman street te Nairobi aadar aosh isufuriani, kang'ae iloitaki intae enalelek? Tinimikishuko pooking'ae alo aturisho tenkang' enye peetum ataa sapuk endaa te Kenya. Wow. Kaidim atiaki irmaasai tenkaraki enturore. Ore entoki najoki irmaasai tenkaraki enturore, ore entoki najoki irmaasai naaji naa kumok imbaa naayieu nelikini irmaasai. Ore enapa oitoi nikitii apa toolapaitin kumok ooshomo neyieu nikimbelekeny taata enkoitoi amu mekure esujayu idia oitoi apa musana. Kira apa iltung'anak loonkishu naa kira iltung'anak loonkishu pii. Ndio. Nikinyor sii doi inkishu pii. Ndio. Kake mekure itosha nkishu mahitaji enakop tanakata. Etayiewua naa ore irmaasai neng'as aas entoki nabo. Ndio. Ore kulo saai lenakop enkare narok naijo ketiu anaa ore ake piilo ayiolou olari naa wasiwasi. Ndio. Ncho eng'asi aun irkeek. Tupande miti. Ore pee kiun irkeek ndio aaretu ena tim e Mao netum aaku ore Narok netiu anaa Kericho tolari. Ndio. Ore sii ena siai oo ng'uesi naa amu keji ng'uesi naanya irkeek neya serkali ntokitin are neikarrari ng'uesi peetumi atuun irkeek peetum irmaasai atupuku tesumash. Amu ore ake pee kiun irkeek tenakop nikiaku lolari. Nerripi sii ena tim e Mao. Ndio. Metaa ore eyau Mao olari nikitaretutuo Mao aun irkeek manoto irkeek tenakop amu nesha enakop pookin. Tafadhali. Ina entoki naomon irmaasai. Ore sii enkae toki are peepal enkop naikodeshai aikodeshaki kulikae tung'anak. Tafadhali. Inyo pooking'ae shomo olchamba lino tuturo siiyie amu kepuku endaa siiyie tinilo siiyie aas ina toki naponu. Mintoki aisho olchamba lino. Mintoki aisho olchamba lino metuturo. Tuturo siiyie. Amu amaa naaji oltung'ani oing'ua Nairobi nikilotu aisho karibu emilion nabo. Mee nejia? Neimin ina milion enye toonkulukuok inonok. Ndio. Ore nkuti olong'i ore taisere ilotu alo aomon ilo tung'ani endaa amu etoiwuo enapa milion enye karibu 10 million. Oo ng'ole tenaa iyie otaasa. Imagine. Anaata inyaaka atum inkulie saidi. Ndio. Neeku ayieu naomon irmaasai ajoki emaa peetijie enkoitoi enturore. Tafadhali. Tafadhali. Kajoki irmaasai tenkaraki emirata enkulupuoni amu kumok irmaasai oomirita enkulupuoni. Eyiolo naa ninye irmaasai nemir enkulupuoni enye netum inaduo ropiyiani nelo ninye alo ainyiang'u emplot ake nemere nikisaidia. Kajoki irmaasai peepal emirata enkulupuoni. Ore naaji tesiai emirata enkulupuoni naa kajoki irmaasai era ntokitin are. Ore nabo edukuya. Ndio. Ore enkulukuoni naa lazima peemir iltung'anak anaa amu kemirta naa menenye. Mee nejia? Ndio. Kake timiraki ormaasani mwenzako. Ndio. Ormaasani linyi. Ormaasani linyi. Lijojo maa. Amu ore ena emirata enkulukuoni. Ndio. Naa ore egira oshiake aishirr aajo egirai aapetaa ntae. Ndio. Naa ntae ogira apetaa ate alang likae tung'ani. Nejia ake etiu. Amu ore kulo oshon lirikuku enakop naa keponu aosh kura enaa enayieu neosh. Negelaki ntae oltung'ani obaiki limiyieu. Ndio. Anaa ore dii toonkuti olong'i ore ena Narok County. Yes. Naa kelotu aaku ene pooki ng'ae. Nejia ake etiu. Tenkaraki iyiok openy oya likulikae oshon aayau atua enkop ang'. Neeku tenaa kemir naaji iltung'anak enkop nemiraki Irmaasai lenye. Peyie kiendelea ake ninye aaku Irmaasai pooki nikiendelea aitayu uamuzi ang' pooki tenebo. Nejia ake etiu. Alang tenedumunye naaji taata kulikae amu loolo iltung'anak oiputa ena kop e Narok oleng. Ore tiatua nkuti olong'i eponu omeiroshiu aalang iyiok. Yes. Amu egira ake aiu orpayian olulung'a. Paa kainko piijo eji kigira aendelea aagelisho enaa enikiyieu. Indipa ayau orpayian anaa dii irpayiani ontomonok. Yes. Erisio eponu kulikae piilo ayiolou eeta nkera toonkoshua, eponu kulikae eeta toonkoriong'i, eponu kulikae eibung'ita toonkaik, paa kaiko ilo orere peeponu aaku ile nkare Narok ajo nanu naa neiput enakop taisere metaa ore enakop neeku mokure erikoyu tenkaraki kiaku ilo orkiyioi enaake. Imagine. Neeku ina nanu ajoki Irmaasai teina ajoki ore paa imirimiri enkop entimiraki ate. Tafadhali. Tafadhali. Ashe oleng mheshimiwa tenkaraki entabau Enduata TV kake mayiolo tenaa iyata orkilikuai lino obayie nindim naaji nairoroki naaji iltung'anak okuni ong'uan labda naa orkilikuai naa kobayie egira airo. Ore duo piilo ayiolou tenaa naa kajoki ake Irmaasai pooki nanu ele naa kajoki ntae entasupa pooki najoki entaserian towueitin naaba anaa nitii. Atii tanakata Enduata TV agira sinanu aitayu sinanu nena maonini ainei kidogo naa kajoki ake ntae airoroki ntae pooki Irmaasai oinining'ito ele toilo tewueji pooki netii. Ashe oleng mheshimiwa tenkaraki entabau Enduata TV adamu naake ajo shomo naa entareto yiok olosho amu ekintoki naake aing'oru yiok toonkulie olong'i naake nemelakua. Olaing'urani le Enduata TV tadamu naa ajo kira nanu Vincent Ole Kipelian, the only son, the smiling machine tenebo ng'ae? Orkansolai ole Sayua. Ekeyie. Ekeyie. Ashe oleng mheshimiwa. Ashe oleng. Ashe.